Yang pertama, Ustaz, boleh tak kongsi doa penutup dan pembuka majlis tadarus? Sebenarnya tidak ada doa-doa yang special. Cuma datang dalam Al-Quranul Karim, bila tadarus ini, dia ada kaitannya dengan Al-Quran. Tadarus Al-Quran, membaca Al-Quran, biasanya bersama-sama, bergiliran satu demi satu. Satu membaca, yang lain menyemak. Bila maksudnya itu, mengawalinya, mesti dengan a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Itu doa juga. Aku mohon perlindungan daripada Allah dari gangguan syaitan. Itu yang paling utama. Sesuai dengan firman Allah pada ayat 98 dari surat An-Nahl. Wa idza qara'tal Qur'an fasta'idz billahi minasyaitanir rajim. Bila kamu akan membaca Quran, awalilah bacaan Quran itu dengan a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Doa-doa khas yang datang dari Nabi tak ada. Adapun untuk penutupnya pula, yang paling utama penutup membaca Al-Quran, bukan sadaqallahul azim, bukan. Tidak datang dari Nabi. Menutupnya dengan sadaqallahul azim. Tapi menutupnya dengan majlis bacaan Quran atau apapun majlis yang baik-baik dengan tasbih kafarat. Siapa yang buat satu-satu majlis, hendaklah dia tutup majlis itu dengan tasbih kafarat atau doa kafarat. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Yes. Itu dia penutup majlis. Tak kiralah majlis perjumpaan, musyawarat, termasuk majlis membaca Al-Quran. Baca penutup yang sama. Sebab kata Nabi, bila itu ditutup, selain kamu akan mendapat ganjaran, segala silap salah yang terjadi di dalam majlis tersebut, sama ada musyawarat atau baca Quran, makhrajnya kurang tepat, ikhfanya kurang tepat, idghamnya kurang tepat, semuanya akan dihapuskan oleh Allah. Allah tutup. Itu sebabnya disebut dengan doa kafarat. Kafarat maknanya penutup dosa. Okey, itu secara singkat. Nak baca doa-doa lain silakan. Tapi yang Ustaz maksudkan, sunnah Nabi awali dengan a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Mengapa kita mesti atau sebaiknya awali? Sebab syaitan paling tak suka kita mendekatkan diri dengan Al-Quran. Itu jawabannya. Mengakhiri pula, itu ada hadis Nabi. Termasuk mengakhiri majlis membaca Quran. Yang kedua, Pak Ustaz, adakah amalan-amalan khas di dalam nisfu Sya'ban? Ini nisfu Sya'ban tak lama lagi ini. Pertengahan bulan Sya'ban. Nisfu maknanya setengah atau separuh. Bahasa Arab, nisful lail. Lail itu malam. Nisful lail, midnight, tengah malam. Hadis, hadirin dan hadirat, kita tak nafikan ada kelebihan bulan Sya'ban. Puasa sunat yang paling banyak Nabi lakukan adalah dalam bulan Sya'ban. Itu menunjukkan bulan Sya'ban adalah bulan yang sangat hampir dengan bulan yang penuh berkat, iaitu Ramadan. Tetapi tidak ada secara khusus salat tertentu, doa tertentu, zikir tertentu. Kita baca pada malam nisfu Sya'ban. Tidak ada satupun hadis yang sahih. Oleh sebab itu, nasihat Ustaz, kalau anda setiap malam buat tahajud,
witir, baca Quran, doa, terutama sepertiga akhir malam. Buatlah perkara yang sama. Berdoalah. Walaupun itu ada yang menyebut, terutama Imam Asy-Syafi'i, ada 5 doa yang Allah pasti kabulkan. Doa pada hari Jumaat, doa pada malam hari raya. Satu di antara yang doa di malam nisfu Sya'ban. Itu bukan datang dari Nabi, itu pandangan Imam Asy-Syafi'i. Nasihat Ustaz, jangan beranggapan ada salat-salat tertentu dengan bacaan-bacaan tertentu, wirid-wirid tertentu, salawat-salawat tertentu perlu dibaca di malam nisfu Sya'ban. No. Tidak ada hadis sahih dari Nabi menyebut perkara itu. Bukan bermakna Ustaz larang, tapi buatlah macam malam-malam biasa. Insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan kabulkan. Pak Ustaz, apa hukum jawab salam on audio dari orang yang sudah tiada, orang yang telah meninggal dunia? Berdosakah? Kita jawab, Pak Ustaz, mohon pencerahan. Ada seorang jemaah, dia dapat audio, bukan video tapi audio, hanya suara saja. Orang tersebut memberi salam. Lalu dia coba ingin jawab, Waalaikumsalam. Bila kita jawab salam dalam audio tersebut, yang tentu saja orang tersebut kenal dengan orang berkenaan, berdosakah Pak Ustaz? Jawaban Ustaz, tak berdosa. Orang beri salam. Orang yang beri salam dalam televisyen, kita jawab, dapat pahala tak? Itu yang kita nampak. Orang yang beri salam dalam radio yang kita tak nampak, dapat pahala tak? Dapat walaupun tak nampak. Sebab Allah berfirman dalam Al-Quran, فَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا. Apabila orang memberi penghormatan kepada kamu, maka balaslah penghormatan itu dengan yang lebih baik atau serupa saja. Nabi Muhammad explain tentang ayat ini, yaitu cara memberi salam. Bila orang memberi salam, Assalamualaikum, jawablah yang lebih baik, Waalaikumsalam warahmatullah. Bila orang memberi salam, Assalamualaikum warahmatullah, jawablah yang lebih baik, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atau sama saja, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Dengan kata lain, insya-Allah kita dapat pahala, dan mudah-mudahan salam dalam bentuk audio itu termasuk amal saleh yang ditinggalkan. Maklumlah hari ini dengan kemajuan teknologi, suara orang walaupun dah meninggal dunia puluhan tahun masih lagi boleh didengar. Sebagaimana kita dengar hari ini nyanyian-nyanyian penyanyi-penyanyi zaman dahulu. Kalau yang baik, dia akan dapat ganjaran pahala. Bila nyanyian-nyanyian yang tidak baik, terus-menerus dia akan dapat dosa. Yang dipanggil dengan dosa jariah. Tapi bila beri salam, ini Ustaz, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz meninggal dunia. Allahu Akbar. Tolong doakan. Terima kasih jemaah yang mendoakan Ustaz agar panjang umur, so boleh menyampaikan lagi untuk dijadikan sebagai panduan. Terima kasih. Andai kata video-video Ustaz yang ribuan
Maklum, buat video sudah 42 tahun divideokan. Tak berapa ribu YouTube. Andai kata jemaah, Ustaz yang meninggal dunia, Ustaz beri salam lalu jawab, insya-Allah Ustaz juga akan dapat pahala dalam kubur. Karena itu amal baik. Sebagaimana Ustaz tulis buku, lalu Ustaz yang meninggal dunia, buku dibaca, Ustaz dapat pahala. Wallahu a'lam. Itu pandangan Pak Ustaz. Bukan saja tidak berdosa, malah ada baiknya. Bila orang yang memberi salam, kita jawab, Waalaikumsalam, walaupun orang yang memberi salam itu kita tahu sudah meninggal dunia. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, ini yang terakhir. Syarat amal diterima bagi umat Islam ada dua, ikhlas lillah, dan yang kedua, ittiba, mengikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang saya tidak begitu jelas tentang fadailul a'mal. Fadilat amalan. Bolehkah fadilat amalan itu kita lakukan walaupun hadisnya tidak sahih? Okey. Ustaz pahami pertanyaannya macam itu. Hadirin dan hadirat, kita tadi baru bercakap tentang as-sunnah, iaitu segala yang datang dari Nabi dan para sahabat dan salafus saleh. Bila kita ikuti anjuran-anjuran mereka, itu maknanya kita ikut sunnah. Cuma oleh para muhaddisin, ulama-ulama hadis, hadis itu dikategorikan ada sahih, ada hasan, ada dhaif, ada maudhu', palsu. Kata Imam Al-Ghazali, ikutilah, amalkanlah amalan-amalan yang datang dari Nabi secara sahih. Sebab apabila yang datang dari Nabi secara sahih kita tidak buat, kita tak terbuat. Untuk apa kita buat anjuran-anjuran Nabi dalam hadis yang dipertikaikan kesahihannya? Umpamanya dhaif. Namun demikian, ulama hadis pula mengatakan, hadis dhaif masih boleh diguna pakai jika ia menyangkut fadailul a'mal. Fadailul amal maknanya fadilat amalan. Oh, kalau begitu adakah Pak Ustaz yang dipanggil dengan atau sesuatu yang tak boleh bersandarkan hadis yang sahih? Bolehkah Pak Ustaz? Jawabnya ada yang berkaitan dengan akidah, ada yang berkaitan dengan hukum hakam, halal haram. Nah, itu lain dan itu berbeza dengan makna, itu berbeza dengan maksud fadailul a'mal. Akidah adalah sesuatu keyakinan. Hukum hakam, halal haram adalah sesuatu yang mesti pasti. Atas dasar itu, bila hadis itu hadis dhaif, tidak boleh hadis dhaif dijadikan sebagai rujukan dalam masalah akidah. Akidah hanya boleh berdasarkan hadis sahih, paling kurang hadis hasan. Sebab dia mempunyai result yakin. Yakin dapat menopang keyakinan akidah. Sedangkan hadis dhaif, kata ulama hadis, dia hanya membawa result,
Zon. Zon itu maknanya ragu-ragu. Istilah lain 50-50. 50% ada kemungkinan Nabi sebut, 50% ada kemungkinan Nabi tidak sebut. Oleh sebab itu, karena hadis itu dhaif, dia tidak boleh dijadikan sandaran dalam masalah hukum, hakam, halal, haram. Tak boleh. Dan dia lebih-lebih lagi lah tak boleh sebagai sandaran atau rujukan akidah. Sebab akidah itu yakin. Tak akan disokong oleh sesuatu yang ragu-ragu. Namun demikian, kalau itu sekedar fadailul a'mal. Ini fadilat-fadilat amalan. Salat sunat hajat. Ada yang mengatakan dalilnya memang ada, tapi hadisnya dhaif. Anda masih boleh lagi buat salat hajat sesekali, asalkan jangan setiap hari. Bila setiap hari, itu bermakna confirm datang dari Nabi. Sesekali okey. Salat sunat tasbih, fadilat amalan. Sesetengah mengatakan hadisnya dhaif. Sesetengah lagi mengatakan hadisnya sahih. Yang mustahak ada pertikaian tentang kekuatan hadis salat tasbih. Silakan. Karena ini tidak menyangkut akidah, karena ini tidak menyangkut hukum hakam, silakan buat. Tapi dengan syarat, ini. Dhaif dengan syaratnya, syarat apa? Bukan dhaifun jiddan. Bukan terlalu dhaif. Sekedar dhaif saja. Bukan dhaifun jiddan atau syiddatud dha'f. Lemahnya bersangat-sangatan. Itu tak boleh. Tapi sekedar dhaif, boleh. Ini penjelasan yang dapat Ustaz sampaikan pada pagi ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Masya Allah. Kita